Itsarli immamik inuuniuteqarnerput nunatsinni atuuppoq. Tassami sineriammi najugaqarunnerusaratta immamiillu inuussuteqartuusarluta. Ukiuni nutaani aamma suli taamaappoq. Muterniusumik inuuneqalernitsinni nammineerneruleratta allaat aalisariutiniit kilisaatinut, assartuutinut, ilaasartaatinut nunatsinni atugaalerput. Danmarkimit Oqartussaaffeqarfiit 28 akornanniipput imarsiornermut tunngasut arlalialunnguit. Taakku aamma ilagaat imarsiornermi oqartussaaffeqarfiup qullersaqarfia, danskisut taallugu Søfartsstyrelsen. Taanna maanna Danmarkimiippoq. Nuummi allaffeqarfeqarpoq amerlanngitsunillu sulisoqarpoq. Inatsisartuni akuerineqaqqammerpoq oqaluuserisaq tamassumunnga tunngasoq. Taassumalu kinguneraa Naalakkersuisut ukioq ataaseq qaangiuppat nalunaarusiussasut oqaluuserisassanngortitsisup nassuiassavaa oqaluuserisassaq sumut tunnganersoq. Oqaluuserisassanngortitsisuuvoq Nikolaj Jeremiassen, Siumut, aallakaatitsivitsinni aamma isersimaqataapput Saxtoft Diderichsen, Aqqumiut Peqatigiiffiata siulittaasua, Ane Hansen, Inuit Ataqatigiit, Hans Enoksen, Partii Naleraq, oqarasuaatikkullu Maniitsumiit peqataavoq Sivert K. Heilmann. Siverti, tusaavisigut? Tusaavissi. Aap, tassa malinnaaginnassaatit, nappaagaangavit oqaannartassaatit, teknikerip malugisarumaarpaa. Ja. Oqaatigeqqaalaarallarlara aamma imarsiornermik oqartussaaffeqarfik Savalimmiuni 2002-mili nammineq ingerlanneqalereermat. Siunnersuuteqartorlu nassuiaqqulaassavara. Taassuminnga siunnersuummik siunnersuuteqaravit suna tunngavilersuutigaviuk? Aap, tassa Inatsisartut ilaasortaanikuupput una samminikuuaa, kisiannili qinersisoqarnerata kingunerisaanik saqqumminngitsoormat uanga tigullugu taamatut ingerlateqqinnikuuara. Tassa imaappoq. Imartami sillimaniarnermi massakkut nunatsinni inatsiseqanngilagut aammalu imarsiortut illersugaanngillat inatsisitigut. Aammalu pissusissamisoortoq isumaqarpunga nunatta namminiilivikkiartuaarnerani pinngitsoorani nammineerluni akisussaaffimminik inatsiseqartariaqartoq. Soorlu illit nammineerlutit aamma aallarniagavit oqaatigigitit naalagaaffeqatitta iluanni Savalimmiormiut taanna 2002-mili ingerlappaat. Aammalu suliffissaqartitsilluni. Aammalu tassunga iluanaarutaalluni. Taamatut ingerlatsinerat isumaqarpugut aamma uagut taamatut inatsiseqalernitsigut taanna tikissagipput. Minnerunngitsumillu imarsiortut, imarsiortorpassuit maani inuutissarsiortut aamma inatsisitigut illersugaannginnerat taassuma iluatsittumik naammassineqarpat aamma kingunerissuaq illersugaalissasut taakku. Tassa maannakkut qulakkiivinneqarpoq aappaagu Naalakkersuisut nalunaaruteqassasut qanoq isilluni nunatsinni eqqunneqassasoq. Politikerit maani isersimasut aperilaarallarlakka. Aani, qanoq isumaqarpit, suna misissussavaa Naalakkersuisut, qanoq iliussappat illit isummat malillugu? Tassa misissugassanik ulikkaarput. Imarsiornermut qullersaqarfik Danmarkimiippoq aammalu inatsisitigut atugassarititaasut imarsiornermut tunngasut tamarmik aamma Folketingip ataaniillutik. Taanna suliassaq sivisoorujorujussuarmik ingerlanikuuvoq nunatsinni aammalu namminersorneq pillugu inatsimmi ilaatinneqarpoq tulleriiaarluni tigusassat akornanni. Tassa suliassartartoq taanna tigunissaanut misissugassat assigiinngitsut pillugit qallunaat naalagaaffiat suliassarivaa. Tassa uani siunnersuummik uunga isumaqataalluinnaqqissaarnikuuvunga pissutigalugu ila uagut nunatsinni inuutissarsiornermut pingaarnerpaaq tassaavoq aalisarneq, imarsiorneq. Aammalu imarsiortorujussuuvugut kalaallit angutitaat imarsiornermik inuutissarsiuteqaramik tunngaviusumik. Taamaattumik pissusissamisoortutut isigivarput pingaarutillit taakkua inatsisitigut atugassarititaat assigiinngitsut tigujartuaarnissaannut suliap aallartinnissaa nukingisaarutigissallugu. Hans Enoksen, tassa meeraavugulli imarsiornermi sulisorpassuusartut. Soorluuna qangali Pigilereersimassagaluarpit nunatsinni, qanoq isumaqarpit? Tassa ilumoorpoq imarsiorneq inuiannut kalaallinut. Ulluinnarni inuuniarnermut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik massakkut immaqa kingusinaartumik taasinnaasatsinnik eqqussinialerneq, misissuilernissaq taanna tamakkiisumik Inatsisartuni tapersersorneqarpoq. Tassami takusinnaavarput ilaatigut umiartortut atugaat ilungersunartumik inisseqqasut illersorneqartariaqartorlu. Tullu, taamatullu aamma soorlu umiarsuaatigut maani angerlarsimaffeqarsinnaanngillat tamarmik. Soorlu uagut pigisagut Royal Arctic Linemi Aalborgimi allattoqqapput, nunaqarfiliartaatit tamarmik Aalborgimi allattoqqapput, ilaa. Tamakkuinnaalluni eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga asukkasuumik sulisoqartariaqartoq. Aammalu ilaatigut eqqunniarneranut immaqa arriisaarnermut pissutaavoq aningaasat eqqartorneqaqattaarmata. Kisianni tassa allatut orneqaq uagutsigut naleqquttumik eqqussisariaqarpugut, periuseq taanna tamarsuaq tigusinnaanngilarput, uagutsigut naleqqussanngikkutsigu akissaqanngilagut isaasalerlugu. Taamaammat naleqqussaanissaq aamma taanna piaartumik suliassaavoq. Tassa Naalakkersuisut neriuutigaarput tassa aappaagumut ersarissumik sukumiisumik tunngavissumik saqqummiussissasut. Sivert K. Heilmann, Maniitsuminngaanniit, illimmi qanoq isumaqarpit, soorluuna piaarnerusumik taanna suliassaasimassagaluartoq? Tassami 70-ikkulli aallartilaarnerani politiitut sulininni malugisarpara ingammik aalisariuterpassuaqarnerata nalaani aamma Søfartsstyrelsip sulinermini ilaatigut assigiinngitsut sanngiiffiit, nipaqarpa? Aa, illit nipaqarputit. Aa, sanngiiffiit assigiinngitsorpassuit naammattoortarsimavakka kisianni una oqaaseqalaarlara Atassuminngaanniit tamakkiisumik aamma misissuisitsinissaq taanna taperserparput. Una imarsiornermut tamakkiisumik inatsiseqalernissamut tunngassuteqartoq soorunami misissortariaqarpoq. Aalisariuterpassuaq uanikkiartoqqittussaavugut aamma uani oqaatigineqartut angallutik assigiinngitsut umiarsuaappata nunatsinnut angerlarsimaffeqalersinnaanerit pingaartorujussuuvoq. Diskoqarallarmat sinersortaammik misilinnikuuarput uagut Maniitsoq kommuniugallarmat Maniitsumi angerlarsimaffeqartutut taallugu taava inuttaa akileraartunngortillugit sunniuteqartorujussuunikuuvoq pitsaasumik akileraarutit eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma immatsinni angallannerup annertusigaluttuinnarnera umiarsuartigut takornariartaatit allallu isumannaatsuunngitsumik allaat ukua nakkutilliisut eqqarsaatigalugit amigaleriartuinnarneri eqqartortarparput taamaattumik misissugassaqassaqaaq aamma isumannaallisaanissaq eqqarsaatigalugu nalilersuutissat ikinnerujanngillat. Qujanaq. Nikolaj, qanoq illit isumaqarpit siunnersuuteqartutullu aamma? Soorluuna suliaq taanna siusinnerusukkulli eqqunneqarsimasariaqaraluartoq. Tassami, tassa immami sulisut arlaqaqimmata. Tassa taamaappoq. Siusinnerujussuakkulli isumaqarpunga eqqunneqarsimasariaqaraluartoq. Aamma imatut oqarusuppunga eqqutinnginnissaanut akissaqanngilagut. Eqquttariaqarparput. Imarsiortorpassuit illersorniarlugit aammalumi aningaasartuutaannassanngilaq. Aamma imartatsinni annertoorujussuarmi angallattut aamma taakku akileraalertussaapput taamatut eqqunneqarpat. Taanna iluatsillugu eqqutissappat ilanngullugu. Taamaammat kinguarsaassalluta isumaqarpunga akissaqanngitsugut. Una oqaatigilaarlara ilanngullugu Inatsisartut tamakkiisumik tapersermassuk assorujussuaq qujanarpoq nuannerlunilu. Taamaappoq sapiissuteqarlutik taamatut alloriarusunnerat aamma nuannerpoq tusaallugu isigalugu peqataaffigalugu. Aqumiut peqatigiiffianiittoq siulittaasuat Saxtoft Dideriksen, tassa Aqumiut tassami aamma imarsiortut peqatigiiffigivaasi pisariaqalivissimasutullu immaqa eqqarsaatigisariaqarparput, Kalaallit Nunaanniittugut taama ittumik nakkutigisamik peqalernissaq, qanoq isumaqarpit? Tassa uanga aamma Inatsisartuni ilaasortat nunatsinni massakkut uuma peqaluuserineqarnerani qujaffigerusuppakka, tapersersorlugu akueralugulu imaani aqutsiveqalerfeqarnissarput nunatsinni akuersissutigimmassuk. Taanna qujanartorujussuuvoq. Taamaattorlu aqumiut peqatigiiffianinngaanniit oqaatigerusuppara imaat aallarteqqaaratta siorna peqatigiiffittut tassa aqumiutut taaneqartut nunatsinni tunngavigivarput aallartinnitsinnut nunap maani ilinniarsimassutsikkut danskisut savalimmiormiusullu islandermiusullu, tassami internationalimik allagartaqartutut nunatta kilisaataataani aammalu assartuutini sinersortaatinilu allagartatta isaasalerlugu inersittaarutigineqartarnera pisortat pigisaanninngaanniit unitsinneqarnissaa aamma sulissutigerusullutigu. Tassa ilinniarsimassutsikkut kalaallit aalisariutinut naalakkat taavalu aamma assartuutinik naalagaasartut Sandy-Skipperit taaneqartartut tassa nunat allat naligalugit allagartaqarput. Imaappoq internationalimik allagartaqarunik tassa tuluttut angusisimassapput. Aamma taanna apeqqusersorneqarunnaarluta atorneqalernissarput piumassuseqarfigineqalernissaa kajumissaarutigigalugu oqaatigissavara uuminngalu aqutsiveqalerfeqarnissatsinnik pisariaqartinnerpaasarpoq tassaavoq sømandslovi. Ullumikkut taanna amigaatigilluinnagarput tassa inuttaasut tamarmik illersortigisinnaasaat inatsit. Taassumalu massakkut oqartussaaffiup angerlaanneqarnissaanut uani suliassami annertuumi inupparparujussuit atorneqarnissaat naatsorsuutigineqanngilaq tassa Naalakkersuisut taassuma angerlaanneqarnissaanut imaluunniit sømandsloveqalernissatta suliassaq kunngip peqqusineratigut ilaatigut nunatsinni naleqqussarlugu piffimmi qaninnerpaami neriuppunga suliarisinnaassagaat. Tassa imaappoq sømandslov eqqarsaatigigaangatsigu suut pisarpugut, inuttat illersorneqarnerat aammalumi. Tassani sømandslov eqqartorneqartillugu sømandslov immaqa kalaallisut umiartortut inatsisaannik taasariaqarparput, kalaallisuunngortillugu tassani inuttat sulisorineqartut illersorneqarnissaat aningaasarsiatigut, napparsimanikkut allatigut illersorneqarnissaannut tunngassuteqartupilussuuvoq tassanilu aamma umiartortut inatsisaannik assigiinngitsunik peqarpugut, niuffagiutini inuttat illersorneqarnissaat MLC-mi aamma taaneqartarpoq taanna Maritime Labour Conventionimi tuluttut imaattorlugu. Tassani niuffagiutini inuttat atugassarititaat pineqarput illersorneqarnissaat inuttut aammalu angallammi ilaaffimminni ineqarnikkut, nerisaqarnikkut akissarsiatigut napparsimaneq ila illersuutissarivaat. Taava aamma aalisarnermut qiviarutta, inuttat sømandslovimik aalisariutit iluanni aamma illersorneqarnissaat tassani umiartortut inatsisaannik peqarpoq. Taannalu ullumikkut uagut nunatsinni amigaatigivarput. Immaqalu oqartoqartariaqarluni tassa naalagaaffippassuarni umiartortut ilinniarsimappata umiartulersimappataluunniit tamarmik illersugaalluinnarput tassa sillimaniarnermut tunngasunut suliaqartartuummata mianernartuummatalu. Tassunga tunngasumik aana oqarusunnguatsiarputit. Tassa tupinnalaartoruna Inatsisartuni sulinermi ila anguterpassuit akornanni taanna tappiiffigineqarmat ukiorpassuarni. Sømandslovi piumagutta aappaagu atuutilersinnissaa aalajangiussinnaavarput. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinni upernassamut ataatsimiinnissamut tunngatillugu suliaqarpugut tassunga tunngasumik. Ataatsimeeqatigiinnittarnerit assigiinngitsut ilaatigut aqumiut peqatigiiffiat allallu ataatsimeeqatigeereerlutigit takusinnaalernikuuarput amigaateqartugut imarsiortortagut pillugit ila illersorneqarnissaanut tunngasunik. Taamaammat taanna suliaralugu aallartinnikuuarput. Aamma eqqumiilaartorujussuuvoq imarsiornermi inuutissarsiuteqarnerput taama pingaaruteqartigisoq. Tamakkua siusinnerusukkut suliniutigineqarsimanngimmata. Tassa. Taamaammat suliniutigalugu aallartinnikuuarput aamma suliassat taakkua Folketingimi qanittumi suleqateqarluni suliassaammata Folketingimi ilaasortaasarput. Taanna pillugu qanittuaqqami aamma suleqatigissavarput piffissami aggersumi. Ilumoorpoq taanna pisariaqartorujussuuvoq nunatsinni imarsiortut illersorneqarnissaat. Tassa massakkut illersorneqannginnamik aamma qujanartumik peqatigiiffittaaqqammerput, illersorneqannginnamik sulititsumininngaanniit imaaliallaannaq soraartaasarput taavalu illersortissaqarata. Taanna ajorpoq. Taanna qaangerniartariaqarpoq taamaattumik inatsit tamakkununnga illersuutissat suliassat pingaarnerit ilagisariaqarpaat. Apeqqutissaqqitsigarakku Ane Hansen, tassa aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuunikuugavit, immaqa illit aamma aallartissimasinnaagaluarnerpiuk? Tassa apersuutigalugu aallartinnikuuvunga, taamanili aamma sorpassuugamik taassuma iluani ila, tupannartullu assigiinngitsut. Tassa nunatsinni sinerissami nakkutilliinermut tunngatillugu aamma imarsiornermi inatsimmi tigummiaqannginnerput imaluunniit tunngavissaalaassarnerput tassani aporfiusartorujussuuvoq soorlu suliaq una aallartikkusukkaluarlugu, umiatsiaararsuit nunatsinni amerlasoorujorujussuupput, inuutissarsiutigalugu umiatsiaaqqami aalisartut. Taamaakkaluartoq nalunaarsorneqanngillat ila GA-normeqanngillat. Umiatsiaaqqat nakkutilliinermi imaaliallaannaq kinaassusersinneqarsinnaanatik, ilisarsitunngikkaanni. Tassa tamakkorpassuit ila suliassaapput taassuma inatsisip tiguneranut ilanngullugu. Inuutissarsiut taanna pingaartikkaanni aamma pitsaasumik atugassaqarnissaat siunertaralugu allattorneqartariaqarmata illersorneqarlutillu. Tassami immaqa naalaartartut ilaanni eqqumiiginartoqartinneqarsinnaavoq piniartut umiatsiaararsortut aalisariutaatinik pillit. Ataatsimut isigalugu immami sulisut illersorneqanngivimmata kisianni nunami sulisartut soorlu SIK-kkut aqqutigalugit illersorneqartut. Nikolaj aamma Hansi, sooruna taama mumingasutut ittoq? Qanoruna sooruna taamaattoq? Ja, Nikolaj. Aap, qujanaq. Tassa ilumut tupinnarpoq aamma massakkut soorlu Inatsisartut tamakkiisumik akuersissutigivaat taamaattoqassasoq suliaq aallartippoq. Taavalu aallartinnerani aani oqaatigivaat aamma nammineq aallartitsillutik taamatut. Massakkut Naalakkersuisut Inatsisartut peqquaat, taassuma suliamik aallartitseqqullugit. Tassa ilumoorpoq, nunami sulisartut illersorneqarput inatsisitigut. Kisiannili oqareernitsitut imarsiortut tamarmik umiatsiaararsortut kilisaatinni niuffigineq allanilu inuttat illersorneqanngillat. Ilumoorpoq tupinnarpoq siusinnerusukkut taanna qaqillugu aallartinneqarsimanngimmat. Aamma qulaqutiginngilara, Inatsisartut taamatut tamarmiusut tapersersuereeramik taamatut Naalakkersuisut saqqummiussaqarpata aamma piaartumik alloriarnissamik suliaqassasut taanna qularnanngilaq. Hansi, tassunga qanoq oqarusuppit? Siullermik tassa qujanartumik suliaq sukkatsisarneqalerpoq Sastukkut aallartikkamikku. Sastukkut aallartinnera taanna sunniuteqalerpoq. Aamma taanna neriuppunga umiartortut, aalisartut allallu malugilluassagaat ilaasortanngorfigalugu tapersersorlugu tassa. Aamma tamakkua tamaasa aneqqutiinnarlugit soorlu kattuffiliorsinnaanerit allallu namminneq aamma qangali pisinnaatitaaffigigaluarpaat ilaa. SIK-kkut taamatut sananikuugamik nukittunerujussuupput imarsiortunik naleqqiullugit. Taavalu ilaasortanngortitsisarnerit qularnanngilaq massakkut arriitsunnguamik ingerlapput. Taamaammat kaammattuutigerusunnartorujussuuvoq nukittuumik inississagunik aalisartut, piniartut, umiartortut, kilisaatini inuttat allallu. Taava piaartumik katersuuttariaqarput tassunga peqatigiiffimmut. Taamaalilluni aamma illersorneqarnissartik ulluinnarni atukkatigut, aningaasarsiatigut, utoqqanngornissamut katersaqarnissaminut periarfissat ammaanneqartussanngussapput. Tassa uggornarpormi taanna qangalili suliniutigineqarsimanngimmat, suliniutigisimannginnatsigu kisiannili aamma tassa oqaatigineqartarpoq una tigussagussiuk imatut akeqarpoq ila inorsilluta. Taava massakkut oqarpugut tassa ajornaqaaq inuit 5 millioninut naatsersukkamik ingerlatsinnik taanna qimallugu uagutsinnut naleqqussarlugu taanna suliassaq ingerlanneqartariaqarpoq. Massakkullu Savalimmiormiut torrallassimasaat taanna qissimigaassallugu iluatinnartupilorujussuuvoq. Tassa aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit, sulisorpassuit atunngikkaluarlugit torrallatamik aallarnikuupput. Uagut tassa inorsittaarneqartarnerput sulisut ima amerlatigissapput imatut akeqassaaq. Taanna uniffiusarpoq. Kisianni massakkut tassa oqartariaqarpugut tamakku uniffigiunnaarlugit uagutsinnut naleqquttumik nussuassat nussorneqalertariaqarput. Aamma kaammattuutigeqqissavara tassa kattuffimmut ilaasortanngorniaritsi illersugaanersi pitsaanerulissappat. Sastukkullu aallartitaa taanna isumaqarpunga annertuumik massakkut eqiallatsitsisoq, uagutsinnuinnaanngitsoq. Aamma qularnanngilaq, umiarsuaatilinnut, aalisariutaatininnut allanullu. Sivert K. Heilmann aperilaarlakkit tassa aquttunngorniat, naalaganngorniat ilinniarfianni inuusuttunngorattali peqalerpoq. Taavalu naammassisartorpassuit ilai Danmarkiliarlutik imarsiornermik ilinniartuusartut. Soorluuna qangali oqartussaaffeqarfik illersorneqarnerallu atuutilereersimasariaqaraluartoq, qanoq isumaqarpit? Tassami taama oqartoqarsinnaavoq, kisianni eqqaamassavarput namminersorneruleratta 1979-imi, taava namminersorneq 2009-mi piviusunngortinneqarnikuuvoq qujanartumik. Tamakkulu suliassat akisussaaffiit Qallunaat Nunaanninngaanniit tiguneqartut naalakkersuisuusartunik assigiinngitsunik isummersorfigineqartartut aamma taakku suli ingerlapput. Aallartippunga oqaatigitsiarlugu 1970-ikkut aallartilaarnerani politiitut suliniinni søfartsstyrelse tigummisaasa angallaterpassuit GR-normullit, taavalu aamma inuttatoqai soorlu kimi inuttaqalersimanersut inuttassaarunneqartut kommunip nakkutilliinermigut taavalu søfartsstyrelse sinnerlugu taavalu uanga nammineq inuttut ikiuuttarsimavunga inuttai piginnittutoqqat aamma nutaanngortut tamakku nalusannginnakkit tamakkua suleqataaffigisarsimavakka suliassamik eqaallisaalluni. Tassalu tamakkuupput ilaatigut ima tigusiartuaarnermi akisussaaffimmi aamma pitsaaqutit sanngeequtillu tigusiartornissaat soorlu angallatit aalisariutaappata, rajarniutaappata allanngortitserinermiluunniit Qallunaat Nunaanni Søfartsstyrelse malillugu aalajangiiniartarnerit nunatsinni naleqqutinngilluinnartut piginneqatigisagullu assertuisarsimavugut nunatsinni naleqqutinngitsumik siunnersuisarnerat aalajangiiniartarnerallu pillugu. Taamaattumik aamma kingunerinikuuaa nunatsinnut Søfartsstyrelsip immikkoortortaqalernera naatsorsuutigaatsigumi aamma pitsaanerusumik suleqatigiinneq ingerlalerumaartoq. Isumaqarpunga alloriaataasartut tamakkua politikkeriunngikkallaartalik suliniutaasimasut. Kisianni sulineq politikkikkut aap suliassaapput aamma akisussaaffigisassat tiguniakkagut soorunami nalunngittariaqarpagut aamma aningaasatigut kingunissaat kisiisa pinngikkaluarlugit aamma pinngitsoornagu paasisariaqarparput. Qanoruna ilusilimmik tigusiniartugut akisussaaffinnik. Aamma eqqaatsiarpara nunatsinni angallanneq kingumut annertusiartoqqittorujussuusussaasoq, annertusiartuinnarporlumi umiarsuit, sinersortaatit takornarissat nunat avannarliit killiit ataatsimiititaliani ilaasortaanitsinni isumannarsiartuinnartumik allaat sikuusarunnaartarnerani avannaarsuaq tikillugu ajutoortoqassagaluarpat tamakkua qanoq ajunaartoqartillugit ikiuiniarnissat amigarsinnaaneranut allaat tamakku eqqartorneqartarput. Taamaammat isumaginninneq imartaq tamaat tigussagutsigu imaannaanngitsorujussuusussaasoq isumagisariaqarpoq. Aammalumi immaqa oqaatigiinnartariaqarpoq tassa naalagaaffiit peqatigiinninngaanniit illersugaanni tunngavigalugu taamatut sulisoqartorujussuuvoq, soorluuna taanna paasinartoq. Saxtoft Frederiksen aperilaarlakkit tassa maannakkut ilaasortaqalereerpusi Aqumiut Peqatigiiffianni. Tassalu immaqa qanoq oqassuunga illersorneqarnersi immaqa aallarnisarneqalerpoq. Taama oqartariaqarpa? Tassa ilaasortaqalereerpugut, qularnaatsumik taanna oqaatigisinnaavara. Kisianni aamma uani massakkut eqqartugarput imaani aqutsiveqarfeqarneq aammalu umiarsuit pineqartut nunarsuaq tamaat angalasinnaanerannut akuerisaasumik, tassa imaappoq akuerisaasumik FN ataaniittumi IMO-p aalajangersagaanut naapertuuttunik tamanik akuerisaasunik umiarsuit niuffagiutit aallaaviupput ullumikkut nunarsuarmi imaani aqutsiveqarfiit Søfartsstyrelseqarnerani umiarsuit tassa 500 bruttotonnagesit sinnillit nunarsuarmi sumiluunniit angalasinnaaneranut. Tassa taakkua aallaaviupput. Aammalu aallaaviuvoq taamatut nunarsuarmi aqutsiveqarfeqalernissaanut tunngassuteqartunik suliat aallartinnikuupput ukiorparujussuit matuma siornatigut umiusarnerit, umiarsuit umiusarnerit, inunnik annaasaqartarnerit, taavalu umiarsuarmi sulinerit aaqqissuussaanngitsumik ingerlanneqarnerit aallaaviullutik. Tassa ukiorparpassuit tamakkua nunatta avataani, qallunaat naalagaaffiata ataani inissisimallutik. Aammalu una oqaatigeqqaalaarusuppara, Søfartsstyrelseqarneq imaanngitsoq aqutsiveqarfimmi tassa danskit ingerlataat piumasaqaatitigut sakkortoorujorujussuarnik nunarsuarmi siuarsimanerpaat ilagivaat. Taakkualu nunatsinnut atuutsinneqalertarneri, isaasalerlugu ilaatigut qulangiinnarlutalusooq ingerlanneqartarneri massakkut uumap akuersissutigineqarneratigut taamaattoqartarnera qaangiukkiartulissaaq. Kisianni tassa aamma una imamigut suliassaqarfimmigullu imartoorujussuuvoq. Kisianni soorlu Savalimmiormiut namminneerlutik taanna oqartussaaffik inuttussusertik aammalu umiarsuaqassusertik aallaavigalugu tigujartuarnikuuvaat. Taamaattorli aamma uagut eqqaasariaqarparput ullumikkut niuffagiutinik angallataatigut imarpikkoortartut kisissaapput. Taakkualu aamma aallaavigineqartariaqartut naatsorsuutigivippara aammalu ilaasortaat ataasiinnatuannguaq angalavoq. Tassa tamakkuupput aallaavissagut, aallaavigisinnaanngilagut umiarsuarparujussuit qallunaat inatsisaannut naleqqussakkat nunatsinni inuttussuserput umiarsuaqassuserput aallaavigalugu ingerlanneqartariaqarnera naatsorsuutigivara. Ingerlanneqarnissaa. Taava aamma Aani Hansen aatsaannguaq eqqaavai umiatsiaararsortut allallu. Uani oqaatigerusuppara, tassa niuffagiutit aammalu inuit 12 sinnerlugit ilaasoqartartut taakkuupput uuminnga inatsimmik atuisussaatitaasut. Tassa sølovimi taanna imartoqimmat uangalu aamma taanna mianersuuttariaqarakku sølovimik tunngassuteqartoq umiarsuaatileqatigiiffinnik atornilerujussuaq mianersuukkusuppara oqaaseqarfiginissaa kisianni sømandslovikkunni allanullu tunngasunut oqaaseqassaanga. Kisianni Aani Hansen oqaatigisaa umiatsiaararsortut. Ullumikkut nalunaarummi nunatsinni atuuttoqarpoq imaani inuussutissarsiorniaraanni sapaatip akunnerani pingasuni pikkorissarsimasussaatitaaneq imarsiornermi ilinniarfimmi ingerlassimasariaqarpaat. Tassalu nalunaarut taamaattoq atuuttoq nunatsinnut, uagut arlaatigut naalakkersuinikkut atuutsinneqalersimassaaq, akuerineqarsimassaaq, qangaanersoq, galuarnersoq pinerpoq. Taava aamma uani inuttaqarnermi nalunaarut eqqaavaa 24 meteriminngaanniit qummut aalisariutit tassani pineqarput. Tassanilu aamma inuit aqutsiveqarfimmi uuminnga ingerlatsilerutta, bemandingslisti najoqqutaralugu inuit kikkuunersut nalunaarsorneqartalertussaapput pisortaqarfiup uuma iluani ingerlatsilernitta iluani. Taamatuttaaq soorlu umiarsuarni niuffagiutini pinngitsuunngivillutik sømandslovimik illersuutillit, inuit illersuutillit taamaattumik umiarsuup naalagaanut tunniussussaapput kopiimik aammalu Søfartsstyrelsimi nalunaarutigisussaavat. Immaqa teknikkiuallaalaarpoq ila paasisinnaasarput, paasisinnaasatsinnik oqaluttariaqassuugut, naalaartartut nittartakkakkut googlerlutik tamakku assigiinngitsut paasiniarsinnaavaat, erseqqittorujussuarmik allassimapput. Siuarti nappaagavit tassunga tunngasumik naatsunnguamik? Saastorfimut eqqaasaanut una, taava imaluunniit aqumiut taanna peqatigiiffeqalernera ajunngivippoq aamma siusinnerusukkut inuttat peqatigiiffeqaleraluarnikuupput, ingerlalluariarlutik unittoortoqartarnerat uggornarami neriuppugut massakkut ingerlalluartoqassasoq. Uani isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu Qallunaat Nunaanni sukangasuumik ilaatigut oqaaseq imminut assersuukkami nunatsinnut sakkukittarpoq, misilittakkagut eqqarsaatigalugit nunatsinni naleqqutinngivisumik soorlu ukiuunerani sermersoortarneq eqqarsaatigalugu misilittaakkinnera pissutigalugu naleqqussaaneq ingerlattarpugut. Taavalu aamma massakkut assersuutigiinnarlugu Qallunaat Nunaata akisussaafik politeeqarneq angallatillu eqqarsaatigalugit tigumivaat. Massakkut amerlasoorujussuit politiit angallataat umiarsualiimmiiginnarput, sipaarniarnerup pissutigalugu politiillu angalanialerunik taakani angalassapput. Taanna eqqumiiginartorujussuuvoq. Aap, tassa paasinarpoq. Aani, nappaaгаvilli aamma. Tassa imarsiornermi inatsit massakkut nunat tamalaakornanni piuereersut, atorneqareersut taakkua isumassarsiorfigillaqqaarumaarpagut aasiit aamma atorsinnaasorpassuaqassapput nunatsinnut atuutilerneqarsinnaasunut. Kisianni uunga nunatsinni aamma immikkuullarissutigigatsigu ila inuussutissarsiorneq annertoorujussuarmik aamma umiatsiaaqaminngaanniit ingerlanneqartarami. Imarsiortut, umiatsiaararsortut taakkua illersorneqarnerit annikitsuararsuupput. Tassa kinaluunniit ullumikkut piumaguni umiatsiaaqqamik inuussutissarsiutitaarnissani angusinnaavaa ilinniagaqanngikkaluarluni imaluunniit ilinniarsimassutsimik takutitassaqanngikkaluarluni. Aammalu illersorneqarasi iluamik soorlu sillimaniarnermut tunngatillugu pitsanngorlaarnikuugaluarpoq radioaqqat tamakku allallu atortorissaarutit pingaartinneqalernikuugamik. Kisianni inatsisitigut suli piumasaqaataavinngillat tamakkuluunniit ila. Soorlu aasartuuniaruit pinngitsooratik VHF-eqassuutit, annanniuteqassuutit, imannallu atortoqassuutit. Taakkua piunngillat nunatsinni naak inuussutissarsiorneq pingaarnerpaaq tassaniittoq oqaatigisaraluaripput. Tassa taanna suliassaavoq aamma soqutiginarlunilu oqaluuserinissaa annertuumik. Aamma pisariaqartoq, aasartortagut illersorniarlugit inuussutissarsiorneq tassani ila sillimaniarnikkut allatigullu isumannaatsumik inuussutissarsiorsinnaalernissaa anguniarlugu. Aamma qularnanngilaq KNAPK tamakkua pillugit annertoorujussuarmik sulisarnikuuvoq. Sunniuteqarumalluni kattuffiat assigiinngitsut tamakkua qanimut suleqatigisariaqassapput. Inatsit taamatut pingaaruteqartigisoq soorunami atuutilernissaa siunertarigaanni. Aamma neriuppunga soqutiginninneq annertunerussoq ukiuni tulliuttuni takujumaaripput Inatsisartuni, inatsisiliornermi imarsiornermut tunngasuni suliaqarnerit pisariaqaviit ingerlanneqartariaqarpat. Soorluuna tassa imartatsinni angalanermi issittartumiikkatta sillimaniarnerlu qaffasinnerpaaq ilagigamikku imarsiornermut aqutsiveqarfiup soorluuna suliassanik nunatsinnut tunngatillugu suliarivallaarsimanngikkaa. Qanoq isumaqarpit? Eqqumiilaartorujussuuvoq uanga, aatsaat ukiorpassuunngitsoq matuma siorna imarsiornermut aasarnermut piniarnermut tunngasut soqutigisarigakkimmi aamma immaqa pulaterfigilerakkit eqqumiigisarpara assorujussuaq taanna inuussutissarsiutit taassuma isumannaatsuunissaannut tunngasumik inatsimmi taama amigaatigimmata. Taamaattumik tassani suliassaqarpugut annertoorujussuarmik. Nikolaj, illit qanoq isumaqarpit? Tassa taanna Hansi oqarnera uani siuliani suut tamarmik aammalumi Sasstorfip, suut tamarmik inersittarisut inissisimasut nunatsinni. Taanna qaangerlugu aallariartoqarpat tamakkua assigiinngitsumik ingerlasut, ingerlajartualissasut qularnanngilaq. Aammalu siuliani oqaatigereerigara Inatsisartut tamarmiusut akuersissutigivaat taamaattoqartariaqartoq. Aammalu tapersiinerat taanna imaannaanngitsupilussuuvoq tamakkiisumik. Taama. Tassami una imarsiornermut qullersaqarfiup suliassanik nunatsinni suliassanik suliarisimanngilai. Sillimaniarnermut tunngasut inuttat illersorneqarnerannut tunngasut. Soorluuna nunatsinnut sulivallaarsimanngitsoq. Tassa taanna pillugu saqqummiussisoqarpoq. Taannaana pillugu saqqummiussisoqartoq. Taamaammat inatsiseqannginnatta taakkua illersorneqarnissaat tunngatillugu. Taanna saqqummiunneqarpoq. Taakkulu aallartissapput. Taanna assortorneqarsinnaanngilaq, sulisoqarsimanngilaq inuttat nunatsinniittut aammalu imaani inuussutissarsiortut illersorniarlugit. Hansi, Danmarkip pisussaaffiginnginnamiuk nunatsinni peqarsimanngikkutta illersussalluta? Kisianni una ilumuuinngilaq illersorneqanngitsut, soorlu Skibstilsyni misissuisarput angallatinut, malitassat imaapput, raatioqassaatit, annanniuteqassaatit allarpassuillu misissoqqissaarneqartarput. Taakkua naammassineqanngippata aalisariut aallarsinnaajunnaarlugu allagartat apeerneqartarpoq. Tassa eqqoqqissaanngilaq nakkutigineqanngitsut, nakkutigineqarput sukannersorujussuarmik aamma, ilaatigut aalisartut akiliisinnaanerannut aamma ilungersunartumik inissiisarlutik allaat, tassa piumasaqaatit sakkortuumik ingerlanneqarmata. Taamaattumik taanna aamma qanittumi suleqatigineqartariaqarpoq. Taakkuinnaanngillat aamma piniartut aalisartullu kattuffissuat KNAPK sineriak tamaat siaarsimasoq aamma qanittumi suleqatigineqalertariaqarpoq, taamaalilluni aamma taakkua ilaasortaminnik illersuinerat sakkortusiniassammat minnerunngitsumillu aamma aqumiut peqatigiiffiat inuttallu peqatigiiffiat suleqatigiillutik suliassaqarput annertuumik. Taava aatsaat taamaalippat imaaginnassanngimmat politikerit kisimik aaqqissuunniarsarissagaat. Aap. Avataatungaaniittut innuttaasut kajumissaarusuppakkit tassa aamma peqataaneruleqqullugit, taava taamaalippat angusassarput tamatta pitsaanerussammat. Aap, Siuarti Aani taava Saxtorfi nappaagassi tulleriissinnarlusi oqartikkusuppassi. Aammalumi Nikkulaat. Siuarti takanna. Aa, qujanaq. Umiatsiaarpat inuutissarsiutigalugu akuerisaasut taakkua isumaqarpunga puigorneqartariaqanngitsut, isumannaallisaanik pillugu taakku piumasaqaatitalimmik akuersisoqartalermat sioreernikuuvoq umiatsiaaqqat tunngatillugu. Taavalu isumannaallisaanik eqqarsaatigalugu nunatsinni imartatta taavalu nunap assiliornera nutaanerusoq, arriippallaartumillu ingerlanneqarnera nunani allamiuni suleqateqarsinnaaneq, satellit aqqutigalugu ilaatigut sukkasuumik suliarineqarsinnaanera suliniutit taakkua ingerlapput. Taavalu soorunami Hans Enoksen ilumoorpoq isumannaallisaanik, imaluunniit isumannaallisaanik eqqarsaatigalugu angallatsinnik nunatsinni aaqqissuussinerit, skepsisuni uani taasaani, sukangasuumik ilaatigut piumasaqartarpoq. Aap, ilaatigut naleqqussaasoqartariaqartarmat sikuusarnera eqqarsaatigalugu aamma glasfiber atugaleriartornera eqqarsaatigalugu. Taamaammat tamakkununnga aalisartut taavalu misilittagallit ulikkaarput, taamaattumik immersueqatigiinnissamut akisussaaffiup tigoortornissaanut isumaqarpunga periarfissaqarluartoq. Qujanaq, Aani. Uanga isumaqarpunga 47 nunatsinni suliassanik suliarilluarai, aamma nakkutigilluarai. Tassani uparuarujussinnaanngilara annertunerusoq. Kisianni uagut kalaallit suliassagut tassani suliarinngitsoorigut, ila naqisimaneqanngilagut ataatsimilluunniit, suna tigorusukkutsigu suliarigutsigu, tunngavissalerutsigu tigusinnaavarput angerlaallugulu. Tassa uagut suliassarput. Aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit uanga isumaqarpunga naqisimaneqaratta tassunga tunngatillugu. Kisianni aamma oqariartunngitsoorpallaaleraangatta aamma soorunami imanna ullut tamaasa eqqaamajuaannannginnamitigut puigugaqartarput. Taavalu aatsaat piumasaqaleraangatta suliassat taakkua aallutilertarlugit. Uagununa aamma annerusumik soqutiginnillutalu piumasaqartariaqartugut. Imarsiornermut tunngasut tigunissaa qularnanngilaq siunissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni namminersorneq pilluni isumaqatigiissummi inatsisimilu tassani aamma allaqqavoq tigusimanngisagut taakkua tigunissaat pillugu Qallunaat Nunaat pisussaaffeqartoq. Ullumikkut tassa pitsaassutsimut naleqquttumik suliarissallugit tunniunnissaasa tungaanut. Taamaattumik immaqa tunniussineq akisoorujussuusariaqanngilaq, kisianni uagut tungitsinninngaanniit qanoq sulilluartiginerput aamma apeqqutaajumaarpoq tassani. Saxtorf taava Nikkulaat. Aap. Uaniuna aamma Sivert K. Heilmann eqqaariaramiuk sermersoorneq eqqarsaatigalugu sermersoortarnerit tamakkua eqqarsaatigalugit. Eqqaarusukkiga uagut ilinniarnitsinni tamakkua umiarsuup pertujaassutissaanut tunngassuteqartut ilinniarnitsinni tamakku tamarmik ilinniakkatsinnik angusarinikuuvagut. Ilinniarnitta iluaniipput umiarsuaq pertujaassutissaanut sermernaartornissakkut allaat tamakku tamarmik ila ilinniakkatsinnik ilaapput. Uanilu aamma oqaatigerusuppara nunatsinni ullumikkut tusarniarfigineqartartumik nautisk udvalgimik innuttaasut amerlasoorpassuit ilisimanngisaannik immaqaluunniit allaat Inatsisartuni ilaasortat ilisimasaqarfigivallaanngilaat taanna. Tassa taanna tusarniaaffigineqartarpoq, Danmarkimi imaani aqutsiveqarfimminngaanniit, oqartussaaffeqarfimminngaanniit nunatsinni atuutsinneqalertussanik tunngassuteqartut. Taakkualu uagut aamma Kalaallit Aqqumiut Peqatigiiffianninngaanniit, AK-minngaanniit, SIK sinnerlugu uagut taassuma iluanut ukioq manna ilaasortanngorpugut. Kisianni tassa taanna aamma nautisk udvalgimik taaneqartartoq imaani tunngassuteqartumik pisortaqarfimmi ineqarnermi naalakkersuisut ataani inissisimasumi pisortaq ataaseq sinnerlutalu sooq imaani isumannaatsumik maani nunami suliaqartitaavoq, ila pisortaq ataaseq. Nammatai annertoorujorujussuupput, taamaattorli aamma uatsinnut tamakkua tusarniaassutigineqartartut aamma nalilersuiffigisartussaagatsigit sapinngisarput nereqqutaralugu peqataaniarsarivugut, kisianni taanna annertunerusumik isumaliorpunga aamma oqallisigineqartariaqalersoq. Tassani ilaasortaasut kikkuugaluarnersut arlaqaramik, ila aamma ammarluta taassuma iluani sulerisugununa. Innuttaasut aamma paasisariaqarsorigakku taassuma suliai. Aammalu uuma tiguneqarnissaanut oqartussaaffiup neriuppunga. Taanna udvalgitut taaneqartoq immaqa sakkortuninngulaarlugu tusarniaavigineqartartunngorlugu taava innuttaasunut ila soorlu oqariartortartussatut innuttaasut qanoq eqqorneqaatissaminik arlaannik inatsisini atuutsitilernissamut tunngassuteqartunik suliaqalernissamut tamakkununnga suliaqarsinnaammat. Taava uani eqqaarusuppara aamma peqataaneq. Tassa ilumoorpoq innuttaasut namminneerluta aamma iliuuseqartariaqarpugut. Taamaattumimmi aamma piumassuseqarfigalugu peqatigiiffimmi taamaattumik aallartitsisugut iliuuseqarnissarput aamma innuttaasut pisussaaffigigatsigu. Taamatuttaaq oqariarlunga peqatigiiffik AKA taaniilermat ukiarmi sitsimi Naalakkersuisut allaffigineqarnikuupput sømandslovip nunatsinni atuutilerneqarnissaanut tunngassuteqartunut, aammalu taanna allagaq Inatsisartuni ilaasortat 31-usut tamarmik pigivaat. Taamaattumik neriuppunga taassuminnga sømandsloveqalernissatsinnik maani nunatsinni tamarmik pimoorussillutik piaakannertumik atortinneqalernissaanut suliaqalersinnaassasut. Tassalu taanna Naalakkersuisut aappaagu nalunaarusiornermikkut apuunniarsarissavaat. Apuunniartussaavaat, aappi. Kisianni tassa aamma ila pisariaqarteqarput, aamma naatsorsuutiginanngilaq uumap suliap aallartinnerani aqagu naammassineqarnissaa. Kisianni aallartippoq qujanartumik. Aamma qujanartumik Inatsisartuni ilaasortaatitagut tamarmik tapersiipput. Uagutsinnut taanna qiimmaallannarpoq. Kisianni suliassaqaqaagut, aqqumiut assersuutigalugu Naalakkat ilinniarsimasut ullumikkut nunarput qiviarutsigu kilisaassuit tamakkua qiviarutsigu uanga nalunngilakka 20-innaapput sinneqalaanngikkunik. Taakkunanngalu nunatsinni tallimat nunatsinni tulanngisaannarput. Tassa inunnik allanik, inuiannik allanik naalagaaffigineqarput aquttuuffigineqarlutillu. Taava ila uagut sooq taamatut ilinniarsimasuusugut aamma tassani suliassagut annertulaarput. Uaguusariaqaraluarparmi taakkuninnga ingerlatsisut. Immaqa kattuffimmi tamakku suliarisinnaalluarpasi. Ja. Nikkulaaq, allat aamma nappaagavit? Aap, tassa naatsunnguamik una oqaatiginiarlugu nammineerlunga atuisuugama imarsiornermi taamatut ingerlataqarlunga, uku ilisimalluinnarpakka angallatinut tunngatillugu sillimaniarnermut tunngasut. Uanili pivakka inuttat aqumiullu taakku inatsisitigut illersorneqannginnerat. Soorlu Hansi oqaatigigaa taakku ilumoorluinnarput, suna arlaat sillimaniarnermut atortut amigaataappat angallat aallaqqusaanngilaq. Aamma Søfartsstyrelsi taanna isumagilluarpaa soorlu 6 meterimik anginerusut tamarmik taamatut atortoqarput. Kisianni 6 meteri ataaniittut ukua immikkut angallassinermut, takornarissani allanilluunniit angallassinermut akuerisaat soorunami aamma taamatut pisinnaatitaaffeqarput pisussaaffeqarlutillu. Kisianni taamatut pisussaaffeqanngitsut tamakku nakkutigineqanngillat. Taamaammat tamakkua ilanngullutik aamma uani pinngitsooratik isumagineqartussaasut naatsorsuutigineqarluinnartariaqassaaq. Naggataata tungaatigut aqqaninnguliuinnissaanut eqqartortilaarusukkigaana tassa Issittumi silaannaap pissusaa allanngoriartornera aallaavigalugu naalagaaffiit tassaniittut Issittumi sillimaniaroorlornissaa immaqa taama oqaraanni ulluni kingullerni makkunani qaammatini makkunani oqaluuserineqaqaaq. Soorlu iluatinnaateqassuup imarsiornermi oqartussaaffeqarfik nunatsinni piguni aamma tassunga suleqataalernissaq. Aana siullermik illit. Tassa isumaqarpunga nunarput sumulluunniit peqataanissaminut mattunneqarneq ajortoq. Taamaallaat soqutiginninnerup takutinnissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Aamma alaatsinaattuaannartariaqarpugut nunarsuarmi imarsiornermut tunngasuni aamma susoqartuaannavippoq. Nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissuterpassuaqarpoq aamma FN-ip ataani imarsiornermut tunngasuni sorpassuaqarpoq. Nunat assigiinngitsut imarsiornermut tunngasumik inatsisiliortarput, uagut taanna kinguaattoorfigivarput, taannalu suliassatta pingaarutillit ilagiumaarpaat ukiuni aggersuni. Tassunga apeqqummik Nikolaj illit qanoq isumaqarpit? Tassa taanna assortuussutissaagunanngilaq soorlu massakkut imartatta kiannerulernerata kingunerisaanik sila unerusimannginnerulerpoq aammalu taamaakkaluartoq sikuusarnera annertusiartorpoq uanga takusinnaasakka malillugit. Issinnerugallarmat taamarsuaq sikuiartiginanilu nunatta avattaa. Taamatorsuaq sikuunniajarpoq. Taamaammat tassani sillimaniarnermi oqartussaaffiup tassunga uuma eqqunneqarnera nalaattornerinnaanngilaq. Taamaammat aamma avatitsinni pisutteqqissimingaarlugillu malinnaaffigalugit peqataaffigilluinnartariaqarpugut nunatsinninngaanniit. Hans, illit qanoq isumaqarpit tassunga apeqqut? Tassa suna tamarmi ammanngilaq qallunaat naalagaaffiat aamma akimmisaartitsinikkaarujussuuvoq taanna ukiorpassuarni misigisarparput. Uani soorlu Issittoq allallu qiviassagaanni pingaartorujussuarmik inissisimapput qallunaat naalagaaffiat. Taamaattumik aamma nunatsinnut soqutiginninnerunissaat, nunatsinni pissutsinik malinnaanissaat, nunatsinni isummanik tusaanerunissaat taanna pingaartorujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu piffissami qanittunnguami Issittoq pillugu Islandi ataatsimeersuartitsivoq uffa naleqqunnerpaajugaluarpoq qallunaat naalagaaffiat Kalaallit Nunaanni ataatsimeersuartitsippat inuppassuarujussuit soqutiginnittuaannarput. Uagut nunarput tunngavigalugu massakkut silarsuarmi pissutsit aaqqissuunniarneqarput Issittoq aallaavigalugu mianerissat allallu eqqarsaatigalugit taamaammat assorornerusariaqarpoq aamma naalagaaffeqaterput. Siuarti illit aamma nappaagavit kisianni aamma apeqqummik tassunga qanoq isumaqarpit? Kalaallit Nunatta imartaa qanillineqaleraangat isumannaallisaanissaa sakkortunerpaaq piumasaqaataalerpoq nunami allamiut aamma. Tassa taanna aallaqqaammut oqariartuutigisara, sikoqartuaannarpoq, sikorluaqartuaannarpoq aamma kassut ikiliartornavianngillat, naak sikuusarunnaariartornerani oqalukkaluarluta. Kisianni tassa isumannaallisaaneq annertooq nunatsinni piumasaqaatigiuaannartariaqarparput aamma tassunga tungatillugu naleqqussaajuarnissaq pisariaqarpoq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naatsuarangami eqqaappallalaarlara Sarstorfi sermersoortarnermut tungatillugu oqaatigisara naalisaanermik, qallunaat nunaanniuna misilittakkat annikitsuaqqat uagut sermersoortarnermut angallateqqaavisa immap aniaqqissinnaanerani naleqqussaanissamut qanoruna ilitsersuisimasugut kisianni aamma inuttat tamakkua kingusinnerusukkut misilittagaat taakkua arajutsisimanngilaq aamma pitsaaqaaq taamatut oqariartuuteqarnera. Oqalliffik nangipparput aallaqqaammut oqaatigilaassavara tassa Inuit Ataqatigiit oqaaseqartartuat Ane Hansen aallariartorluni maanngaanniit animmat taamaattumik aallakaatitap sinnerani peqataassanngilaq. Tassa ukiut pingasut kingulliit sivikinnerpaamik immaqa sisamat imarsiortut ilaatigut ilinniarsimasut aammalu ilinniarsimanngikkaluartut immami sulisartut umiarsuarni naapittuartarpakka aamma tusagassiorfitsigut ilaanni assersuutigalugit allaaserineqartarput. Suliffimminni ingiarneqarsimasut, imaluunniit akilerneqarsimanngitsut, imaluunniit soorlu illersorneqartussaagaluarlutik illersorneqanngitsut. Tassa naammattoorsinnaasarpugut nunatsinni tamakkua. Saxtorfi, tassa ilaatigut tamakkua illersorniarlugit peqatigiiffiliorpusi. Tassa siunertaavoq taanna peqatigiiffimmi uuminnga aallartitsinissanut uanga tunngaviginikuuara nammineq pisortat pigisaanni Royal Greenland qinnuteqaatima, allagartama qinnuteqaatima, allagartama eksamenersimanimma uppernarsaataa qiviarnagu, angusisimanera qiviarnagu, allagartara qiviarnagu aperineqarama tuluttoorsinnaavit. Uffa apeqqusigassaanngitsumik allagartaqartunga. Soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit soorlu ullumikkut nalunngilarput amerlanerussuteqartut nunatsinni kikkut inuiaat naalagaasut kilisaataatitsinni. Atugama assersuusiulaarlanga. Taakkuami nunatsinni maani kalaallisut oqalussinnaappat. Sooruna apeqquserneqanngitsoq taamatut. Uanga kalaallisut qallunaatut tuluttullu angusinikuuvunga. Sooruna taava uanga apeqquserneqassuunga, apeqquserneqanngitsoq illuatungera isaasalerlugu ullumikkut unammillertigisarput tassalu inuiaat pineqartut kikkuusoq nalunngilagut. Pisortat pigisaat isaasalerlugu ikiorsiullugu, isaasalernaguluunniit ikiorsiullugu atorfeqartinneqartut. Uagummi fiskeskibberit naammassinikut, tassa internationalimik allagartartaarnikut, aalisariarmat qanorluunniit angitigisumik naalagaasinnaatitaavugut. Qinnuteqaatiga qivialaartigu, allat aamma qinnuteqartaraluarput, allaat ima aperineqartarput, saarulliit sumiittut nalunngilikkit. Ila pisortat pigisaat taamatut apeqqusersuisussaanngilaq. Apeqqusersorneqarnerput unittariaqarpoq, suleqatigiinnerlu aallartittariaqarluni, pisortamik pigisaat ilaatigut tusartarpara officerimik peqatigiiffiat suleqatigeqqissaarpaat ullumikkut. Kikkunnuna officerforeningia suleqatigigaat. Uagummi suleqatigineqanngilagut. Tassa illersugaaneq immaqa minnerpaaffianiissimanersoq naluara suliffeqarfiit aamma immaqa nammineq imminut apeqqusersuisarsimanerami. Kisianni tassa qanorluunniit pisoqaraluarpat kattuffeqarnissigut tamakku illersugaalissapput. Tassa massakkut peqatigiiffiup aammalu kattuffimmi immikkoortortaaffittut iluanni tamakkua sulissutigalugit illersorneqalernissaannut aamma atorneqarnissaannut, soormi ila imarsiornermi ilinniarfeqassuugut ullumikkut nunarsuaq tamaat akuerisaasumik allagartartaarfiusartumi. Uuminnga aamma eqqaalaarusuppara soorlu aatsaannguaq eqqartukkagut siuliini sømandslovikkunni peqalerutta qanorlimi innuttaaqatigut ilinniarusussuseqalertigissappat imarsiornermi ilinniarfimmi aqumiunngorniarneq aamma eqqaalaarlara aqumiut tassaanngillat kisimik naalakkatit ilinniarsimasut. Umiarsuarmi aqumiut taaneqartartut assigiinngitsut aqqaniliupput. Maskiinalerisut ilaapput aamma, igasut ilaapput, troldbassit, aquttuaqqat, aquttoq, maskiinalerisut taava ittuisa aamma soorlu produktionscheffi, formandi umiarsuarmi, tassa aqumiupput. Taakkualu tassa massakkut illersorniarlutigit aamma atorneqarneri aammalu aningaasarsiatigut tunngassuteqartunik illersorniarlugit suliaqarpugut. Tassa suliat aallartipput, uneqqissanngillat, unitseqqittariaqanngilagut, pimoorullugu ingerlatilertariaqarpugut. Nikkulaat, siunnersuuteqartutut tassa namminersorlutik oqartussat piginneqatigiinnik suliffiutaanni tamakku sulisut iluatigiinnartariaqarsimagaluarpagut. Ukua pissutsit Saxtorph oqaatigisai qanoq isumaqarfigivigit? Tassa taanna massakkut qujanartumik inuit arlallit nipituliutigiartuaarpaat. Aamma uanga Inatsisartut oqaluttarfianni taanna ataasiarnagu oqaatigivara. Inuiaqatigiit nammineq akilersorpagut tassani atuartut atuarfiillu. Taava naammassinikut imatut inissittalissanerpagut naammassigunik nunamut allamut nuullutik. Nunamut allamut nuukkunik kalaallitut isigineqarunnaarunik taava tiguneqarniassagamik. Taanna pissusissamisuunngilluinnarpoq. Inuiaqatigiit namminneq pigisagut aamma inuiaqatigiit uagut atuartitatsinnik aqqumioqarlutillu inuttalersorneqartariaqarput. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma apeqqusersorneqarsinnaanngilaq. Taamaammat uuma pilerneratigut aammalu uagut Inatsisartuni sinaakkusersuinitsigut isumaqarpunga taanna pilertortumik eqqutassatut ilagigaat. Soorlu Saxtorphip nammineerluni oqaatigigaa, piumasaqaatit allanut sanilliullugit asseqqinnai. Apeqqusersorneqaratik allat tigooqqarneqartut, misilittagaqanngilluinnartut immaqa imarsiornermi. Taakku tiguneqartarput. Sumi nunamiinneri aallaavigalugit. Taanna qaangerneqartariaqarpoq piaartumik. Inuiaqatigiit nunatsinni inuussutissarsiorneq aningaasanillu kaaviiaartitsineq ingerlassappat. Uatsinnut sullittariaqarpugut inuiaat. Soorlu aamma inuiaat allat taamatut ingerlasut. Taanna amiilaarnartumilluunniit taaneqarsinnaavoq. Pissutsit taamaattut atuuttut akuerineqarsinnaanngillat. Qujanaq, erseqqarik. Hans Enoksen, illit qanoq isumaqarpit apeqqutinik tamakkununnga? Tassa uagut takornartaavallaarunanngilaq sakkortuuliornerpaanut ilaasaratta, nunaqavissut illersorneqarnissaannut allaat, qallunaaluartutut uanga nalilersorneqartarpunga tusagassiorfinni annertuumik uffa taamaattoqanngitsoq. Uffa anguniaripput nunaqavissut maani atorneqartariaqartut pisinnaassuseqartut pigereeratsigit. Ajornaqaaq taamatut ingerlaannarsinnaajunnaarpugut aamma nuna alla qiviaraanni takorloorsinnaanngilara uanga nunami allamiut aamma anguniassagaat namminneq innuttatik atornagit allamiunik sulisoqaannarnissaq. Taamaattoqassappat innuttaasut pikittussaapput ingerlaannaq. Kisianni uagut akertianik killormut ingerlavugut, avataaninngaanniit tikeraartitsinerput annertusiartuinnaavippoq massakkut. imarsiornermiinnaanngilaq aamma suliffeqarfinni Namminersorlutik Oqartussani aamma taanna malunnartorujussuuvoq suliffeqarfiutitsinnilu selskabini ajoraluartumik kalaallit qinnuteqartaraluartut. Taakku misilittagaqanngitsutut nalilersorlugit tunulliunneqartarput itigartinneqartarlutillu. Ilinniarsimasut arlallit pikkorissut suliffissaaleqipput uffalu nunani allaninngaanniit tikeraartitsiinnavilluta. Kina oqarami taakku misilittagaqarnerusut maani nunaqartuninngaanniit. Tassami inuusaaserput oqaatsigut taakku ilisimaqqissaarpaat. Aammalu siunissami ilisimasagut maani uninngatinneqassappata taava massakkut oqartariaqalerpugut nunaqavissut salliutillugit maani sulineq aallartinneqartariaqarpoq, apeqquserneqarsinnaanngivippoq. Ajornaqaaq suna tamaat avammut tunniussuinnarsinnaanngilarput nammineernerulerumattut anguniagaqarluta taavalu sulisussat avataaninngaanniit tikeraartiinnarlugit. Taanna apertuutinngilaq. Aamma tamakkua sulisorpassuit oqaluttuartarput, una naalagassarpunngooq tikimmat ilinniartikkutsigu, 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 ilikkartillugulu peersitaallutalu. Ila taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut massakkut tassa kalaaleqatigut kaammattortariaqarpugut tassa qaqiniarta tamatta naammagittarnerput tamaanga killeqartariaqalerpoq. Atorsinnaasagut tamarmik atorneqalerniarlik aatsaat taamaalippat nuna kivikkiartorsinnaanngussavarput. Qujanaq, erseqqarissorujussuuvoq. Siuarti, illit apeqqutinik tamakkununnga qanoq isumaqarpit? Isummersortuarpugut tassuminngaanniit aamma qangarsuarli Inatsisartuusarnitta nalaani 90-ikkunnili aamma Hans Enoksen Naalakkersuisut siulittaasuugallarmat kaammattuutigisarnikuuakka aamma uanga Naalakkersuisut siulittaasoqarfinniipput pigisatta Royal Greenlandip taavalu allat ingerlatat selskabit pigisatsinnik taasakkatsinni ataatsimeersuarnissamik aaqqissuussisarnerit annertoorujussuarmik Naalakkersuisut siulittaasoqarfiat aquttagai sunniuteqarterusullugit naalakkersuisoqataasutut oqaloqataanissarput, innersuusseqataanissarput, tamanna tusaaneqariussimanngilaq naalakkersuisuusartuni arlalinnik, manna tikillugu taamatut kaammattuisarnitsinni uani ajornartorsiutit utikkuluttuarneqartut soorlu kilisaataatitsinni aqummiut eqqaaginnarani naalakkat aquttut Savalimmiormiut amerlasoorujussuit tassunga inissiinnarneqartarput kalaallit tunilliunneqartarnerat qassimmita oqariartuutigisarpagut tamakku qaangiuttariaqalersut. Oqaluinnartoqarsinnaanngimmat aamma Aasianni nunat avannarliit killiit ataatsimiititaliani ataatsimiinnitsinni Savalimmiormiut Islandimiullu ataatsimeeqatigiinnerani oqarfigaakka, nunatsinni aalisakkat takkusimaaleraluttuinnarput aqummiut naalakkat allatigullu inuttalersuisarnermut tunngatillugu ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Tamakku uagut Inatsisartuni aalisarnermut inatsisip aaqqissuunnissaanut suliniutigut aallutileruttorpagut tamakku assut iluarsiffigerusullugit oqariartuuteqarfigaakka. Taamaattumillu isummertoqartussaanerigaluaq ilaatigut kinguaallattoqarnikuuvoq. Tassa sapiissuseqartariaqarpugut oqaluinnarata tamakku aaqqissagutsigit, isumaqarpunga piviusunngortitsisinnaanissaq pimoorunnerusariaqaripput, ataatsimeersuariarnissamut oqariartortinneqaannarsinnaanngilagut aakku oqaasissasut 2 tiimit ingerlaneriinnaani taamaattoq nalaattarsimavakka isumaqarpunga tamanna qaangiuttariaqartoq aamma naalakkersuisuuneq massakkut kingullermik taanna aamma taamatut ingerlasoqartannginnissaa kaammattuutigaara. Taava ajornartorsiut qaangileriartussavagut inuttat assigiinngitsorpassuit allaallu nakkutilliisuutitagut unnersiortarput aammalu unnerluttarlutik, isumaqarpunga tamakkua tusaanerusariaqalerigut ajornartorsiutit eqqartorusaaginnarsinnaanngilagut ilorraap tungaanut sangutittariaqalerpagut Hansi tassuuna isumaqatigaakkit aamma suleqatigiinnerusariaqarpugut. Kikkunukua aallartitsisussat soorlu ajaallatsitsisumik, tassa Hans oqaaserisaatut ittunik, qanoq kikkullu naalakkersuisuusariaqarpoq taamatut aallartitsisut imaluunniit nunatsinni innuttaasut namminneq? Uanga aperiunga. Ja. Aap, tassa isumaqarpunga Inatsisartuni inuit qinigaattut sunniuteqassagutta aammalu naalakkersuisooqataasartutut, uani oqaatigisakka oqariartuutaanerummata. Misilittagaqarfeeriakkit takusarlugillu taamatut oqariartuuteqaannarnissamik innersuussisaqarneq taanna naammagisannginnakku, Uagut nammineq misilittakkatsinni naalakkersuisuusoq, Naalakkersuisut siulittaasuat, Naalakkersuisut siulittaasuusartut, taakkua immersornerusariaqarpagut pissutsit piviusut uteqattaartut ajornartorsiutit aaqqinnissaata tungaanut. Isumaqarpunga taanna tusaaneqartariaqalersoq, tusaaneqanngippat ajornartorsiut utikkuluttuarneqartussaavoq, taannalu manna tikillugu taamaappoq. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortaatatut taamatut ajornartorsiutinik qaqilerineq aamma pissusissamisoorpoq. Taannalu kaammattuutigaama, kaammattuutigeqqiinnassavara tamatta suleqatigiittariaqalerpugut. Tamakkua pisuussutit taavalu tulaassuinermi, tunisassiornermi, aap, angallannerusut, pitsaanerusunut aaqqissuussiffiginissaata tungaanut. Qujanaq Siverti. Hansi Saxtoft taava Nikolaj. Hansi siullermik. Qujanaq. Tassa uani ilumoorpoq politikkikkut sulineq nukittuumik aallarteqqinneqanngippat taava sunniutissaa killeqartorujussuussaaq. Uagut, uanga Naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani nuannaarutigisarpara kalaalinngorsaaneq aatsaat taama sakkortutigisumik ingerlanneqarnikuummat. Tassa Namminersorlutik Oqartussani pisortat tamarmik kalaalinngortinneqarnikuugaluarput. Aammalu selskabini siulersuisut siulittaasui pisortallu kalaallit takornartaajunnaarluinnaraluarlutik. Kisianni massakkut tamarmik sapaginneqarput. Aamma piffissami kingullermi Namminersorlutik Oqartussat pisortanik atorfinitsitsisaqattaarnerani tassa allamiuinnaavinnik ikkussuipput, nunaqavissut arlallit tusarpugut oqinnuteqartaraluartut, kisianni tassa misilittagaqanngitsutut, piukkunnanngitsutut, nalilersorneqarlutik peerneqartarnerat tassa tamaanga killeqartariaqalerpoq. Aamma kilisaatinik naalakkat pisinnaassuseqarluartut inuttat taakku atorneqarnerulertariaqarput. Ajornaqaaq tassa aningaasat avammut annissuinnarsinnaanngilagut. Aamma kilisaatini inuttat nakkutilliisut allallu oqaluttuarisarpaat assersuutigalugu kilisaataatigut Danmarkimut allamulluunniit angalallutik Savalimmiunut aqqusaarunik. Taava taqussat aalisagarpassuit allallu tamarmik Savalimmiuni oqqarneqartarput. Tamakkua isertuaatsumik tamatta tusarnikuuagut, taamaammat massakkut tamakku ilanngullugu qallorneqartariaqalerput. Tassami ajornaqaaq inuiaat immikkoortillugit maani pineqarnerput tassa tamaanga killeqartariaqalerpoq. Savalimmiormiunut taama pineqarsinnaappat soorlu taava kalaallit inuttut taama pineqarsinnaassanngillat. Misilittagaqarput, ilinniartitsisuupput, kisianni tassa naggataatigut isumatik atorniaannaleraangatik peersinneqaannartarput, suleqatikkuminaatsutut, piukkunnaatutut nalilersorneqarlutik. Tassa isaasalerlugu tillinniarnerit tamakku tamaanga killeqartariaqalerput, tassa naammagilerparput, isiginnaartuinnaanerput, innuttaasut peqataalertariaqarput, aatsaat taamaalippat qaqiartorsinnaavugut politikkimi anguniagaqarluni ilaanni kiserliornartarpoq, tamakkuninnga ilungersuussilluni akiuigaluarluni innuttaasut nipaat amigaatigisaratsigit. Massakkut kaammattussavakka tassa naammagittarunnaarluta tamatta qaqiniartariaqalerput. Uagutsinnulli sullisilaariarta ukiuni 300-junngulersuni allat iluanaartinniaannarlugit sulineq tamaanga killeqartariaqalerpoq. Qujanaq Hans Enoksen, Saxtoft taava Nikolaj. Ja, qujanaq. Uani aamma aatsagaanni imminut assersuullunga fiskeskiberit ilinniarsimanerat taavara. Taavalu tassani aalisariutinik qanorluunniit angitigisunik naalagaasinnaatitaavugut. Kisianni aamma taanngisakka tassaapput nunatsinni ilinniarsimasorpassuit sætteskiberit taaneqartartut. Tassani Sarfagittut assersuutigilaarusuppara. Sætteskiberit ilinniarsimasut 2999 brutotonnit aasiit tikillugu naalagaasinnaapput. Sarfagittullu assersuutiginerani peqqutigivara Sarfagittuk 2100 brutotonnit aasiit sinneqalaaginnarpoq. Tassanilu pisortat pigisaat aamma tassani naalagalersorneqarput umiarsuup naalagaat ilinniarsimasumik, naak uffa sætteskiberitut ilinniarsimasut naammakkaluartut naalagaatinneqarsinnaaneri. Tassa tamakkorpassuupput nunami ullumi nunatsinni taamatut ingerlatsinitsinni ingerlasut. Tassa pissutsit piviusuupput aamma uparuarneranut tunngavipput, tassa uparuagassaapput allatut ajornartumik immitsinnut Hansi oqarneratut maani nunatsinni uagut ilinniarsimasuserput atorlugu toqqissilluta ilaqutariittut inuuneqalernissarput aamma meeqqavut ila akissaqalertinnissaannut tunngassuteqartupilussuupput. Eqqortuusinnaanngilarmi kilisaatersorneq qiviarutsigu savalimmiormiorpassuit nunaminnut angerlariarlutik pisuussutsit uumassusillit uagut tamatta pigisatsinnik aningaasarsiorteriarlutigit Savalimmiut nunaanni illorissaarlutik, inuttut atugarissaarlutik, uffa maani uagut ilinniarsimasuusugut qanoq atugaqarpugut ila. Tamakkua aamma massakkut tassa qallortariaqalerpagut, qaangerniartariaqalerpagut, peqatigiilluta. Taava saniatigut aamma eqqaarusuppara Naalakkersuisut siulittaasuata, Siumumi siulittaasunngorniarnermini eqqaasaa. Tamatta tusaavarput, tassalu oqaasia, kalaallit Naalakkat ilinniarsimasut atortariaqalerpagut. Ukioq ataaseq sinneqalerpoq, taassuma tungaanut suleqatiginnikkumalluta uagut kattuffimminngaanniit ajattaasaraluarnitsinni kisianni utimut akineqartanngilagut. Akineqartariaqalerpugut suniaraatigununa qanoruna pineqarniartugut maani nunatsinni. Soorlu Naalakkersuisut imaluunniit Siumup siulittaasua sussagami? Naamik, Siumup siulittaasutut qineqqusaarami tassa oqaatigisaa kalaallit Naalakkat ilinniarsimasut massakkut atorneqartariaqalerput, massakkut aamma naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissumik naqitaavoq. Utaqqivugut qanoq iliuuseqarfigineqarnissatsinnik aamma suleqataarusuppugut, suleqataassaagullu. Suleqatigiumaneqarutta soorunami. Aap. Immaqami ukiut marluk suli qaangiutsinnagit angumerissavaat. Nikolaj, illit aamma nappaagavit? Aap, tassa uani soorlu siuliani oqaatigigiga imartumik sillimaniarnerup eqqunneqarnissaanut tunngatillugu Inatsisartut tamakkiisut taperserpaat. Tassanilu assakaasut aallartipput unissinnaajunnaarlutik. Uagut Inatsisartuni aamma timitalersuissuugut taassuma anguniarneqarnerani. Unaana oqaatiginiarlugu nappaasunga soorlu namminersulernikuuvugut kisiannili nunatsinni aqutsisut inuiaat aallaapput. Aammalu taanna takunngitsuusaarneqarsinnaanngilaq soorunami namminneq nunami iluaqutissaq annertuumik sullisigivaat tassani. Uagut nunarput annertunerusumik pissarsisinnaajunnaarsillugu. Taamaallutalu uagut nammineerluta oqartussaaffik tigunngikkutsigu taamaattuassasimavoq. Taamaammat soorlu Hansi oqaatigigaa, nunatsinni ilinniarsimasorpassuit atorluanngisagut atulertariaqarpagut nunami aammalu imarsiornermi. Tassanilu angusassarput sunaaffa takusinnaavoq nammineerluta taakkua sullisissammatigut aamma uagut peqatigaluta nunatta annerusumik aningaasanik isaatitsinissaa. Hansi, naatsuaraannguamik nappaagavit? Aap, tassa upernaaq namminersorneq pillugu saqqummiussaqarpugut, namminersulivinnissamut alloriartariaqartugut, tassa partiit allat paarsaarnikorujussuugaluartut massakkut peqataalersippagut, taamaalilluni suliaq unittuusigaluartoq aallartinneqarpoq. Taava tassa anguniagassarput kalaallit massakkut qaqisariaqalerput, taanna peqataaffigirusupparput. Aap, qujanaq, tassa piffissarput naagami oqalliffik tamaanga naavoq. Oqaatigiinnassavara tassa Inatsisartut ataatsimiinnerisa naammassinera ilutigalugu naalakkersuisuutitaqartut partiit siulittaasui aamma illuatungiliuttut siulittaasui aggassarnikuugaluarakkit ataatsimiinneq una kingulleq nalilersorniassammat ataasinnguarluunniit akinngimmat uggornaraluaq isumik neriussuugut, ullut allat piffissaqarumaarlutik nalunaarumaartut. Oqalliffimmut oqallisissiaatillit uani saaffiginnillutik siunnersuuteqarsinnaapput. Mailerivarput oqalliffik@hnr.gl, aamma 36 15 64-imi sianerlusi siunnersuuteqarsinnaavusi. Ulloq manna qujanaq.